pingajussaanngorluni aallartilerpoq, qullaqqilerpoq 10 centimeterimik. Taava massakkut tullinnguuppoq 1 meter 57 centimeter. Takuneqarsinnaassooq massakkut angutini unammisut ikiliartuinnavipput. Kiserngorukkiartuaassapput taava unammisut sisamaannanngorpata 5 centimeteriinnarmik qullartalissooq. Massakkut amerlanermini 10 centimeterimik qullartarluni. Just a quick reminder, please have your cell phones on mute. Eqqaatitsiliarpunga oqaluutit alaasi nipangersimalugit, please have them on mute. Qujanarmik. Eqqaasitsissutigeqqippaa mobiilit nipaarutiteqqassasut. Eqqaasitsissutigilaassavarput mobiilisi nipaarutilaarsinnaasuugussigit, qujanassaagaluarpoq. Kim. Also, a quick reminder, if you're taking pictures, please turn your flash off. Ai, iliorniarnerupput flash noqqarukuttaaq, please, no flash. Qujanarmik. Assiliissutit aamma assiliorsi, qaammaallattaata piilaassuarsi. Aamma taakku assiliissutit qaammaallattaataat ajoqutaasaramik. Eqqarsarnermullu, periarnermullu. Tassa Binti attoqqammerpaa 1 meter 57 centimeter. Tony. Ala. Siunnersorpaat timini qummoornerissagaa. Tuinilu periarfissaq, attoriaasisussaq qullarneralu. Aamma Alaskamiuninngaanniit siunnersortippoq. Qitini timini qummutsikkuartissagaa, uninngatinneq tassami. Peqingatinnagu. Ala. Qanigaangaangaarami. Periarnaq kingulleq. Ai. Alaskaminngaanniit. No. It goes 10 centimeters each round. When there's only 4 centimeters, only 5 centimeters. There it is. I think you can Google the rule for every Aappassaanernialerluni pissangasoq paasisinnaavara. Orange-innassaarit ajugalaarpoq iluatsikkaa. Ja. Aqitsunnguamik aamma attorpaa. Aamma. Ittukusuk. Taanna naatsorsorneqarsinnaasarpoq ittumut tunngasissaq, assat tunngasissaq sumut inississanerlugu taamatut misissukannerlugu, talisiaqattaarlugu taava tunngasissuaq tungaanikkut pitsaanerpaasanersoq. Ungasippallaaraanni imaluunniit ai. Ungasippallaaraanni attoriarsinnaasaq, pisinnaasaq, equngalertarami taava equngasoq taanna eqqoriarlugu. Lertarami pisinnaasaq taava ataaniinnerigaanni qummut tikkorsinnaalluni timeq taava portunerpaaffissaa tassaniilluni. Taava siunnersorpaa massakkut perialernermini iperaraangani, perialeraangani timaa ammukaamisarami taava pukkinnerulerluni attorsinnaasaa. Timini qullaqqatinniaannavissagaa ammut peqitsinnaveersaarlugu imaluunniit ammut timaa ammut nikeriartinnaveersaarlugu timini qullaqqatigiinnavillutik qummut napatinniaannavillugu taava talia ammalortuleernani qummuinnaq. Taava ammuinnaq aamma balanci tassa tigeriarlugu. Ai. Assat assoroornermik tunumut peqissimagami. Qummuinnaasuuppat ajussanngikkaluarami. Taava inuit tunumut tikkuassakkamik qummut tikkuaqqanatik. Balanci nassaariniariarlugu. Ai. Pingajussaanneerluni iluatsinnginnami unammeqataasuninngaanniit peerpoq. Taava portussut 1 meter 47-mi kingullermik attorpaa, 1 meter 57 attunngitsoorlugu. Taakkununnga qaqortumi Tiuluaqqallu sumiuunnersut paasinngikkikka. Aappassaa. Atiffaarianiittaraluarpoq. Aamma balancen paarigaluarpaa. Massakkut immaqa takuneqarsinnaavoq siunnersuisoq soorlu qanoq iliorluni pitsaanerissanersoq, saqqunerpianngillat teknikkigikkami assut. Taamaallaat una angissusini timaat angissusaat killerisinnaasaat kiserngorutipajaarami. Taava taanna aalajangiisuulluni balancigillunilu tasisinnaalluni qummut, tassami qitsini qummutikkuartissinnaallugu talini qummukarteq tuitaa qullarsinnaallugu. Taava inuttaat sapinnginnamik teknikkigikkami takusinnaaqarpaat imatut ikiornissaa ungasilaartoq. Taava taamaakkaangat takaamattortarpaat oqarlutik, "You can do it." Taava sapinngilat. Ai. Tassa taamaakkami. Alaska. Balance. Balanceni inissinni ajuleqqagami. Dommeri paasitippaa 1 minutsiinnanngortoq. Aamma dommereeqataasup qanoq ungasitsigisumik ineq angimmanik ajulernerluni takutippaa immaqa. 3 centimeter, 5 centimeter missaa. Teknikkiikkami qanittut ileernissaminnik aamma apersueqattaarpoq. Qanoq periarnermini qanoq isikkoqarsimanerluni. Aappassaa. Taava ammalortuusaleerami. Saneqqutigisallugu attunngitsoorlugu taava ammalortuusami periarnermini qummuinnaq periannginnami balanceni aamma tammarlugu. Taamatut qummut attoriassagaa, tasitillugu qummut. Qummuuginnarnani, tassami. Attoriaannarnagu qummut tasitillugu. Pingajussaanik attunngitsoorpaa. Qullaqqilerpoq. Suli periarfissaqarpoq 1 meter 57-imi. Aatsaat qullalerpasippoq. Unammisartoq massakkut unammeqataasut apeqqutaalluni qassiinersoq paasinarsisoq 10 centimeterimik imaluunniit 5 centimeterimik portulissanersoq. Soorlu N-67-imut qullarsimagaat. Oqarteqanngilaq ikilineranik 5 centimeteriinnarmik qullartalertik. Suligooq unammisut tallimaagamik 10 centimeterimik qullaqqippoq. Taava massakkut 1 meter 67 centimeterilu. Binti siullermik misiliilerpoq. Ai. Attorniarsareqqaaraluarpaa. Balancea ajunngilaq. Kusanartukulumi ingerlagaluarpoq. Tassa taamatut tuinni qummut tikkuartillugu atasami attoriaasussaq tuia qummoorlugu tasitillugu taava angimerisinnaanerissavaa. Periarneq aappassaa. Ai. Attoraluarpaa kisiat isigaannatermik tukkami. Just for your information, that was his second attempt, and it wasn't a good one because his foot went down before he could, his shoulder went down before he showed his control. Tassa isiginnaartunut aamma nassuiaa. Sapiitsup attoreruarpaa taava kisianni attorlugu seeqqua natermut attuummat taava attortutut nalingerneqarsinnaanngimmat periaqqissaaq naggataaq. Tassa nassuiaatigivaa attoraluarlugu kisiat periareernermini seeqqua imaluunniit isigaa natermut attuukkami. Taava attortutut naleqanngilaq. Taava pingajussaa naggataalu misiliilerpoq. Portussitsimik uani. Minutsiinnanngorpoq. Ai. Attunngitsooramik unamminermit peerpoq, kingullermik attorlugu 1 meter 57. Alaskaminngaanniit. Aamma takusinnaannginnakkit qanoq ilinersoq. Attorpasippaa. Aamma Alaskaminngaanniit. Perianngiinnartorooq nammineerluni unitsit. Ai. Uumap Alaskarmiit Julia. Tassa sapinngisaminik timini qullarnerpaaffissaa tamaat qullarniarsarivaa, kivinniarsarivaa. Allaanerusumik taanna periartarpoq, seeqqui atiffaariminiittarput aappaa siaanganerunani. Periarneq kingulleq. Tassa ataatikkoorlutik attorneq ajulerpaat 1 meter 67. Siullermik. Ala. Aappassaanniissoq. Tujuuluaqaaq malillugu Nunavumminngaanneerpoq. Ai. Attoraluarlugu tassa balancinnassaarinngitsoorami. Timaatukkami. Tassami niuitukkami. Tassa imminut siunnersoqatigiit qanoruna isigini. Taavalu qanoruna timaa ilisimasoq periarnermini. Taanna nassuiaallugu taamaasinai tulliani, taamatunaasiit qummuinnaq eqqoriarlugu. Taanna eqqoriaasoq tuitaa qummut tikkuartillugu. Misilinnik kingulleq. Ja. Massakkumut kisinnut attorpaa 1 meter 67. Pingajussaannaarnermini attorpaa massakkut Alberta immaqa. Tujuuluaraatut takusinnaannginnakku. Siullermeerneq. Aappassaanneernermini attorpaa. Taava massakkut pointeqarnerpaagallarpoq. Aappassaanneernermini attorami. Aatsaannguaq attuisoq pingajussaanneernermini attornikuugami. Massakkut marluinnaat ingerlaqqinnikuugami. Marluinnaat ingerlaqqinnikuugamik 5 centimeterimik qullassooq. Taava tulliani eqqoriassavaat 1 meter 72. Eqqarsartaatimigit Sykkemi piareersariarluni peeriarnissaq eqqarsaatigeqqissaariarlugu eqqissisaqqaarluni. Aatsaat peeriarnialerpoq siullermeerluni. Siullermeernermini eqqunngilaa. Massakkut isiginnaartut nipaattuaraapput. Isussukuluaraannartoq oqalupput. Pisikkaangamik nipaarsaarlutik pisarput. Aappassaannerluni misiliilerpoq. Jala. Angumagaluarpaa. Siullermeernermini qaninnerugaluarpaa. One hand reachimi angutini rekordivoq. Oilaariarlugu. One hand reach. Arctic Winter Gamesimi 1 meter 68. Arnat one hand reachertarallarmata 1 meter 42 rekordivoq. Massakkut arnat unammissutigineq ajorpaat, nukiit paariniarlugit, nukiit allaanerugamik, taavalu arnat illiaqarlutik, tamakkuninnga sillimaniarlutik. Taakku unammissutaanngillat. Pingajussaalerpoq naggammillu misiliilerluni. Taava massakkut imaappasippoq. Una kingulleq periartussaq 1 meter 72 eqqorinik Arctic Winter Gamesimi rekordiliissaaq. Allattugaatikka malillugit internetsimi nassaarisara Arctic Winter Gamesimi rekordi 1 meter 68-iigami, taava massakkut eqqorialerpaa 1 meter 72. Massakkut periarteq Yukoniminngaanneerpoq. Tassa takusinnaasakka malillugit qanoq nukiit sorliit sukassanersut. Taakku naasukannerani, nukisukannerani, timi qummut ajatallannerani. Aamma pissangarpasikkami soorunami pissanganassooq tuaviinnaq periapallakkami. Imminut eqqissalaariarluni naggataaq periarfissaqarpoq massakkut. Massakkut siuliani 1 meter 67-imi attuinngitsoornikut. Taava massakkut 1 meter 72-imi attunngitsooramikkit paasissavarput dommerit qanoq ilinniarnersut. Taakku periarnermi. As you can see, we've completed the finals for the open male one-hand reach. Tassa. We had a tie, so we have a reach-off happening right over here to my left. We have a reach-off. Thane, Caitlin, don't walk right there. We have a reach-off happening over here with Bent from Greenland and Kyle from Alaska. They both hit the same height with the same number of misses. Massakkut Bentilu. Bentilu Kylilu naligiissimagamik portussuseq una perialerpaat ataatsikkut pointeqatigiikkamik, portussuseq attugaq taavalu uniornerit amerlaqatigiillutik taava pointeqatigiikkamik imaat Kylilu marluullutik unammeqqaalerput. Taava massakkut periarnissaminut Benti piareersarpoq. Just a reminder, please, quiet. We still have competition happening on the floor. The athlete has asked for quiet, please. Etsinngorniut taakku unammiunnaareermata inuit anialerlutik oqalulerlutik immata nipaarsaaqquneqarput suli unammineq ingerlammat. Misiliinermut siullermik eqqorpaa. Taava Kyle Alaskaminngaanniit. Siullermik. Ai. Sorry. Taava Bente takusinnaavarput. Unammisarigaluarlugu naligiinnikuugaluarlutik ornippaa siunnersoriartorlugu qanoq iliorluni pitsaanerussanersoq. Aappassaani aamma. Tassa. Bente attornikuugami Kajilillu attornagu tre-nngorpoq. Taava etsinngortussaq apeqqutaalluni qasseriarlugu uniornikuunerlugu kisinneqassooq sorleq etsinngussanersoq. Aatsaannguaq attoqqammerpaat Bentep 1 meter 65. Aamma massakkullu pingaartilluni inunnik pulaartoorpugut tassa Asii Chemnitz Narup, tassa Sermersuup Kommuniani, Maja. Taavalu Michael Benson, taanna former general manager Arctic Winter Games 2002. We have special guests here somewhere, so we'd like to introduce and welcome to the Arctic Sports Venue, Asii Chemnitz Narup, Mayor of Sermersooq, Namitukkiaq. Tunngasugit, welcome. And also to Michael Piksuk Tenser, former general manager for Arctic Winter Games 2002, Tamani. Welcome. Paasitinneqarpunga, aatsaaginnaq etsinngortut attuisi kingullermik 1 meter 68 attoraat 1 meter 67-iinngitsoq. Tassa taanna rekordiuvoq, taava rekordinut attuinikkusut ilanngupput. Taava tullinnguuppoq two foot high kick, inuusut angutit, inuusut arnallu. Kissasseqquneqarput piareeqquneqarlutillu. Tassa massakkut one hand reachimi inernissaat tutartuvaat, piareersarput aajuku kisitsipput, aatsaannguaq unammissutigineqartugut one hand reachimi. Inernerit 5 minutsit missaat qaangiuppat suaarutigineqassapput, taamaalilluni two foot high kick aallartinneqassalluni. Tassa tullinnguuttut two footimi aallartissapput inuusuttuaqqat. Taakku angutini one hand reachini inernissat utaqqiisaa, eqaarsaartarfiit ilua isiginnaarallartigit. By the chair.